Amigos de Radio Tertulias y más, como siempre nosotros comunicando de todo lo que pasa con los guatemaltecos de Guatemala aquí en los Estados Unidos. Y ahorita tenemos la dicha de estar con Sounds of Guatemala, Sonidos de Guatemala. Una gran sorpresa para nosotros, qué bueno que nos enteramos que están aquí en Latinicity. Ellos son chicos casi todos de Santa Rosa, me acaban de decir, y de varias partes de Guatemala. Es un grupo folclórico, artístico, vienen con Toy Marimba, vienen con grupos danzantes. Bienvenidos a todos. Y aquí tenemos, yo creo que el artífice, que es de un grupo humanitario que trabaja en Latinoamérica, y no sé si solo en Guatemala o en Latinoamérica. Ellos son los niños de nuestras casas, nuestros hogares de NPH. Entonces NPH es un hogar que cuida a los niños que necesitan un lugar seguro para crecer. Damos un hogar, médico, educación, comida y ropa. Y somos una familia y nosotros ayudamos a la gente que no tiene familia. Y invitamos a ellos a nuestra familia en la casa de Guatemala. Ok, Jere, y si la gente quiere tener más información del grupo de ustedes, ¿tienen varias élites en los Estados Unidos o solamente aquí en Chicago? Tenemos 6 oficinas en Estados Unidos, en 6 regiones, y tenemos 9 hogares en Latinoamérica y el Caribe. Entonces tenemos hogares en Dominican Republic, en El Salvador, en Haití, Honduras, México, Nicaragua, Guatemala, Perú y Bolivia. Y ellos son los chicos de Guatemala. Sí, me interesa hablar un poquito de este grupo folclórico que nos trae una gran sorpresa, porque sé que vinieron desde el 1 de marzo y nosotros, que somos los que estamos enterados de la noticia, nos enteramos hasta hoy, pero qué bueno que todavía tenemos la oportunidad de compartir con ellos. Dime, para la gente, porque esto yo lo publico y ya mañana la gente va a saber dónde van a estar y así va a haber más asistencia, no solo de gente de todas partes del mundo, sino que de nuestro país, Guatemala, porque adoran, por la falta que tenemos de nuestra Guatemala, adoran esta clase de eventos. Dime dónde van a estar próximamente. Ok, pues mañana vamos a tener un juego de básquet, que puedes jugar básquetbol con los niños de Guatemala en la escuela de St. Andrews por la calle de Addison en Lakeview. Entonces, eso es para mañana, de 5 hasta las 9. Okay. Y el sábado vamos a estar en la iglesia de St. John Brebeuf en Niles, Illinois, para la misa a las 5. Oh, y el domingo vamos a estar en todas las misas de domingo en St. John Brebeuf también. Y ya nosotros estamos haciendo un tour, bueno, casi acabamos con el tour, pero desde el día primero para que la gente sabe sobre NPH, lo que hacemos, y para que podamos ayudar a más niños de Guatemala y de todos nuestros hogares. Ahora alguna página, algún medio social donde se pueda la gente darse cuenta de la visita de estos jóvenes y del trabajo que ustedes hacen. Claro que sí. Tenemos una página de web de NPH USA, y ese es www.nphusa.org. Y también tenemos nuestra Facebook de NPH USA y también NPH de Guatemala. De Guatemala. Y me imagino que Sounds of Guatemala también tiene su propia página. Sí, también. Así que ahí pueden ustedes ver. Keren, muchísimas gracias por esta entrevista que me has permitido. Yo voy a ir a saludar a los muchachos. Sí, muchas gracias. Buenas tardes, bienvenida. ¿Cuál es tu nombre? Jocelyn. Rosita. ¿Y Rosa de dónde eres? ¿De qué parte de Guatemala? Soy de Santa Rosa. Rosa de Santa Rosa. ¿Y tú? Soy Gloria y soy de Chimaltenango. Yo también viví en Chimaltenango mucho tiempo. Qué lindo, de mero Chimaltenango. Qué bien. ¿Conoce los aposentos entonces? ¿Y tú? Yo soy Saribel y soy de Zacapa. De Zacapa. Vaya, ahí dice que sacan el sol a balazos, no es mentira. ¿Y tú? Hola, me llamo David García y soy de Chimaltenango. También de Chimaltenango, qué bueno. Del Valle del Tianguecillo. Ahí mero. ¿Y usted? Hola, soy Odilia y soy de
Quetzaltenango. De Shela, a la pura chiva, ¿va? Hola, soy Alex y soy de la ciudad capital. Alex de la ciudad capital. Hola, ¿Caballero? soy Alexis y soy de Santa Rosa. Santa Rosa me había dicho. Hola, me llamo Antonio y soy puro petenero. ¡A la gran de Flores! Yo vengo de Petén. De Flores. Sí, no, de Naranjo, conectando frontera a México. Oh, ok. ¿Usted? Hola, me llamo Cristian y vengo de la capital. ¿Y su nombre? Me llamo Carlos Lemus y vengo de San Andrés Itzapa, soy el director del Centro Educativo de nuestros pequeños.